All Party Hills Leaders Conference Congress Racharia Song along ke dwara ratu mitang asong aphaning ka che thedam kavia jok mitang asong pen che osi arnivang amat BJP asong along ka che pa okdun ason thotsi kedam tangani le thotsda me rongkhang constituency arlo tika hawar phonglang so pathu aklamalong BJP mass joining amai paman ponlo BJP Rongkhang Mondal Committee atum penche patir pipon si bangso mass joining a mile long Karbi Autonomous Council EM Dr. Tuliram Rongkhang MLA Dorsing Rongkhang Rup Singh Teron Bida Singh Ingleng EM MAC's board chairman atum pen kidanglok penangan song kachinghon arat atum bangso mile long chetong dunsi APHLC Congress asong kachi open BJP asong kedeng pon a mile long RD chipidun Jesemet bangso amai pialong Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang pen kithan pon ki Bible kang thiralong Roman ang dengalong kitok alam Jesemet det ke jatum alam kroimasi thangbakma anam aning hang hete maduta ke jabang plang un epu alam the PNC radaphan mailong thanponsi BJP asong pen kaching thura saemo ki claim kedam aputhak radaphan klardak pen than pachini pon My Judet pen api Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang pen pherang kiatum pen kajepathing no ponahut nangke thanno na ting politik Pini ladak tika long bangso mass joining amai pialong APHLC Congress asong pen don pharo ke thomra troksike pra pho hem tu na tum BJP asong lo nangche pa okdunlo lapen ladak tika hawa long tami non jesemet kaching thura saimo claim pon phit popusi pherang kia thengno along nang pachini dun tangte CM Rongkhang sang ho pen ke thana lam the nonang litum arju ponu thuita 75 houses approve APHLC la pen Congress pen chusi that dika APHLC branch of president secretary pen chalo a team pen 375 houses approve BJP party lo choko komla apen ni berdeng no open back Arab tumne gantin pura lo na pi do la kecheng sige ni charge long da dela so charge mang ke banna ya charge lo Karbi Anglong ke missionary mang ke so charge mang ke 1596 established asila so charge upon Assam Dorson pe name Assam government pe name Dr. Himanta Sharma lakh pinko pielo asimili hin pe name Karbi Autonomous Council pe name la so charge pa develop je upon ilinda lagging point pon popusi ni kanda ponno PS ki ma ke deng ponjalang punigang no lapenang parta la dagara tum niliphan pin pura lo na pido halai pin pura lo anda me nili CC pen ke deng ponje pana scheme kapichun je phan claim pon popusi ram thing tam e lam chak dongkamukan ben wiki be Karbi Anglong lai